Hmm? Batuk. Gimana batuknya? Udah minum obat belum? Kemarin darah itu keluar dari mulut atau dari hidung? Dari hidung. Dari mulut keluar nggak itu? Nggak keluar. Oh, itu jadi mimisan doang, bukan batuk keluar. Batuk keluarnya muntah. Bukan mimisan. Kamu udah minum obat? Yang dari dokter kamu minum nggak? Katanya nggak mau minum obat yang dari dokter. Kenapa emang yang dari dokter nggak mau? Pahit. Kalau yang mama beli manis Manis sama anget.